Ásmundur Ernir Snorrason, einn af þeim sem valinn í liðið núna með fræg frá Strandarhöfði. Til hamingju með það, Ásmundur. Takk fyrir það. Nú fórst þú seinast út 2017 fyrir Íslands hönd einnig. Þú veist hvað bíður þín. Ef þú ferð aðeins í gegnum þetta með okkur, hvað þarf að huga? Hvað öðruvísi við að vera að fara með hestin að keppa á erlendri grundu en að vera hér heima? Það náttúrulega rosalega öðruvísi aðstæður, það náttúrulega miklu meiri hiti, það fluga, sóttvarnir, maður að spá í öllu svona að hestarnir sé ekki að smitast og svona ýmsir aðrir hlutir sem maður þarf að vera að hugsa og þetta eiginlega bara, ég trúði ekki bara því ég kom heim frá Hollandi hvað ég var þreyttur. Þetta var rosalega vinna að hugsa einn hest. Yfirleitt maður með 30 hesta sem maður að hugsa í hesthúsinu. Ég var þreyttar eftir 2 vikur að vera þarna úti með einn hest. Þannig að þetta mikil vinna að spá í þessu og náttúrulega líka mikið álag á manni. Maður ætlar að leggja sig fram og maður ætlar að gera við hvað tekur líka. Einmitt það sem ég ætlaði að spyrja það næst, fylgir í pressa að vera valinn í landsliðið? Náttúrulega mikil pressa og ánægja líka og heiður að vera í landsliðinu finnst mér og maður ætlar sér náttúrulega að fara þannig út og taka gullið, ætla að reyna það, annars ætti maður ekki verið að fara. Nú þú með frægasta Strandarhöfði eins og ég sagði þér áðan, fjórgangur, slagtumatölt, allar í báðar greinar? Já, fer í báðar greinar og lítur bara vel út. Ég mitt áður en að ég vissi ekkert bara, maður vissi eiginlega rauninni ekki neitt fyrir en bara núna áðan að maður væri komin í liðið og ég var að mynda að segja við mín og svona sem eru næst mér að vonandi verði valinn hesturinn, hann á ennþá eftir að toppa og ég vona það sem Einmitt, seinast voru Þjóðverjarnir mjög sterkir í slagtumatölti, Ásmundur, og það eru fleiri lönd sem eru náttúrulega sjálfsögðu með sterkar slagtumatöltara, kannski ekki verið okkar sterkasta grein alltaf, en nú eru breyting á. Ég ætla að vona það. Þetta hefur kannski ekki heldur verið mín sterkasta grein hjá sjálfu mér, en nú ætla ég vonandi að koma óvart og ég þarf náttúrulega að spýta í lófana. Þetta eins og þú segir, mjög sterkir hestar sem ég þarf að takast á við og ég ætla að gera mitt besta. Ég er með flinkan hest í þetta, svona náttúrutalent og það verður bara gaman að sjá hvað ég næði að gera. Ásmundur, takk fyrir spjallið, áfram Ísland, við hlökkum til að fylgjast með þér. Flottur.